miganda ngutumara Samaria amanyire Nyasaye ngutumara Samaria konga mwanya bantu Nyasaye konga mwanya bantu ae konga mwanya bantu tiatiao kiwatira moyo aende tiramina amanyire Yesu ngutumara Samaria sogo gimobo seta barie sama komwaya ngutumara Samaria wabeire gukorera wabeire gukoiranana achanda kire sogo gimobo ya Yesu ito moyare Nyasaye ngutumara Samaria omona moyo ngutumara kubolinga kwando chengwagura asante karumu ga kono kule na tigeru abana chintakana kigwa koleka yo kwalengi buya bono nyasana wacho wakeranga mbuya mono kwa bete amagurane ukabe school fees ukabe ndagera abana bane inka TV mere mo kola me God bless you abundantly amina and reward you mo kule makende amina buya mana suwocha na bikira samo Nyasaye Robitua kwana monyole tona ekonya batali kwenyara na kwale ko bugosaba gwaita sama bila Yesu motoria amen amina wakirwa magena wakwani baba sobo gimobo bori na aya toko moyo mente ebuita mama nana muliro monene sadara kinasa kinabetine abasumba obagasaba bakarangerio monene ekero barigerereti bakanyora bare bana bakeburianga yoyo yigera ruwe kakieme chano tokuma gatawe meganda nale nae tokumayo saya moyo no arena ora omondoria kabwa tunabahuri akwa chingoma natiwa balenze murawi agaenda tuwa mata debe dire chegi mbwa taita kagenda kwa ninara agaenda karuta mata debe dire chegi mbwa tia omwanchi omurigereria oinka TV nebiro bine ngo kwaregania asenkeye yomongna Gladys asetua jiteri tangani tugakora omugano igoro yo gutenyara kwaye na koremara amagora atari konyara gutara oigona bwata abana bari skuru abo bono gwikira boniga twanyorire abasamaria baya bakire gokonya enkeye asokugorera abana uniform buno butambe tokoteba channel ya Inka TV nere channel ya onambe yemo egokumanya kira lingana buna ligwoteka kurwa sekenyoro goika omuchyo monene chebuna butambe ngoro kwa MC Dudus bonongo kwaregania asenkeye yomongena Gladys ekenyoro kya boitangare eza location yelis ye gotoka ime ye ward ya Sameta Mukwerero sub county ya Bobasi aiga senkeye ntwageze tukarigereria tukarro mu chandoro kero mugaka bwenkeye nigasire ta semiti nyange 5 yaitire na kumutiga omongino wayaga aiga Gladys oyo otari konyara kuimoka wanye no gutara atari konyara abana mbaro bari goika batano nomo abo baganityo bokonyi ekero baganityo bokonyi
abasamaria baya mbale banyarire ko bako bakonya na gati abali babakonyere chi uniform ebikoro to byo kugendera skuru nabo igo endagera gati ebintu binde binge nanye nabo asege kekere bose na ende ninchi okorokia chibicha ebuna abana abo babeire bagosokwa buya asogoegwa chi uniform na basamaria baya endagera banyarire ko bakoegwa nabo igo nanye nebesa yanyarire ko bakigotuma gocha senkeye asenge nchukero kende yoko ene kinga abana bankonyora nkogendereri bare obugima bwabo bwabutambe na ngina oyokoro ku Gladys nere gukonywa asenchira ya mugose yende elinde nere kweigwa ngana bwate kero kende meaning yoko bamoyo ibuna eganeirie bono omwanchu murigereria Oinka TV osakurigereria bono iga ekamera ya nesa kumureka uchensemeye na bokorora abana benkeye abana batano nomo abo bono bakonyirwe chi uniform sakurigereria gaiga nabo babote bakebikoro to babekeire buya bagoreirwe n'abasamaria baya endagira neraria chianganchireo sakurigereria iga omongina Gladys nere onyoreirwe yanka akoba gakobeka nere igyoragere obugima bwaye bogendere burunge nere kweigwa buya tingwe bagwakambuya mono asomusubati Emma nabo igo Teresa singincho gokora buya nabara bukwane kinga babwatiri asobwange obugima bwenkeye na kero kende wasiora omugano oyo umongina Gladys oyo bono ogerire ere konyora obokonyi nimanyete mbara bange babwata makongo ao batanya gukonywa lakini ayo sintobe to kuyekera bakinga gikigendererete ase bono nigo tokorera neri baria basoire mibuko yabo ngambuye mono asinge njoko nga bakonyire efamilia ye tikanya saba seni na togote babutambe konyo yo mino karoche ekero gwakonyiro yo mino karoche mwanchu murigereria naye nigo ogoseseniwa sebona asige kekere bosi mwanchu murigereria Oinka TV ndagetego kigukora kichibicha chi abana kuna basokirubuya na kone kunga babekire chi uniform chabo asengencho yo kone kinga ngo chibale bono kogende skuru na gusoma akero kende nonye ne bitabu chikaramu mbabe bakurigerirwa chianga banyorero chibarabe bago chencha sakurigereria iga mwanchu murigereria Oinka TV aya nara machibu ya baria abatukuruka abasamaria baya bakorere kera keri bakonyara erikone kinga efamilia ye ngotenenere asengencho eyemo goseyende aiga busia omwanchu murigereria oyo no mongina Gladys oyo otabwati okonyara gokoimoka gosegotara igagotema kwagura nonye nabo yabakongu nabana baye baraiga rwalia no mwana ore class ya 5 na 3 ogokigokora matemu aye omwaka oyo aboigo abande mbaraiga bebirasi binde bike kogenderera familia ye igebwata abana batano nomo igo mongina Gladys no roche situation yale takonyara gotara osegokora kende yonsi ekibono kyamanya koirera ensemo yane yo koirora nande gwakambuya mono yasaye tigagenderere kuba sesenia nonde oli oratwaro kwani kwaye kogokonye familia ye ogokonya kwao nkwareganiri gochaga iga elinda abana barubanya olenchera bakogendera na masomo abo ikegera masomo naruka oranyare ko bakugutumika gonchora enseye na gokore binge elinde no musubati Gladys neranya olenchera yo koragera kubeke yangengiya na kero kende kwegendereria no bugima bwaye kero genderete kurigereria channel yetu ya Oinka TV nigo otogokone kerianga ntogenderere kubwatia emegani nkaboneye asengencho kone kinga ngokonya tole bali bwate amakongu kotole moyo igotogokonyana na ende togokonyana kuturoche gomo nchumurigeria Oinka TV onye naye kugukunonengane yekero kendo notake gokonya mbwariganirie ase ekenyoleke kia boitangare kikegotoka ime yesa location yerise yeri meye ward ya Sameta Mukwerero sub county yabo basi yegotoka ime ye county ya Kisii aiga noenka iyo mongina Gladys nendagira nera alia kaite kamera ya neba sakurigeria ndagira nera alia ase chimada mwichitene nacho cyakorire emereme ya kiandage 10 endagira iyo nigo yarurwe n'abasamaria baya abuna borobo kero kende barorirenga enkeye netakeire obokonyi akero tugwakiranga mbia mono bali bonsi barura obokonyi bwabo gocha senkeye either nore diaspora gose noraiga Kenya noraiga Gusii neba nandonsi ore tugwakire mbia mono sana sengencho yobokonyi bwao noyo tali oromo elio bogokonya na bokoendera gokonya enkeye elinde bagenderere gwesukia kero origereti aiga mongina Gladys tali konyara gotara bana baye no baraiga Madam Emma na Madam Teresa bakorere mirimo emiya mono tingwe bagwakira mbia mono gekosi gyonsi gya Oinka TV asengencho yokone kinga twakorera umugano yo wikiranu yendera kurigereria Oinka TV channel ya onambe yemo ye okorere megano
asobo ime kurwe binyoro ime ogende goika emechi emenene ase bono no togokorera abo aseri tukorera rero kurwa senkeye eyo Mosubati Gladys togotebanga konyo yo mino karoche wikangiro rero gotebanga biyo mono mwensipi bali mu aruro bokonyi boino ocha senkeye elikwana kinga enkeye ngotenere nanya nabo omo MCA bwo wodi no mujumbe borogongoro na barabuni otoko baboli ase baberete na barabu okero kende kubara kunwe na barabu atwale chinga gichingororo cyogotarire enkeye ne chinga chinde chinyinge chichwateme chando elinde banyare kurwa obokonyi bwabo asenge nchibaru nabagambi bachorire eligokorera abantemeremo nchenkoro kwa MC Dudus.